Tinapalabas, maragsakan ni Gunday ken ni Hidon. Gaputan na baknang latta ti maapit da iti kanatengan, amay sa apamastrakan ti saguday. Ket iti panaglabas ti bulan, timmakderen ti pagadalan ti elementarya iti saguday, ken iti sinamar. Nadanon nga rod ti panagsasarek ti eskwela, ket nagisuro ni Tamar ijay saguday, ket nagisuro met ni Gab ijay sinamar. Ket naanayas ti taray ti panagbiag ti tunggal agindeg iti sinamar ken saguday. Iti may sarabii, agsarsarita da Gunday ken Tamar. Inarakop ni Gunday ti anak na, kastanda ti panangipateg na iti daytoy. Ket binilin na pay, anas ken nga agbalin anatibker ti anak na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaling! Kandag iti bilbilin mo, ina. Kaslaad da ka ipapanan na. Rabi iti pan nakisaritak ken ka. Pangulo kulig ko. Tapno awan ti makakita kanya. Amang ano idanon da ka ni Pangulo Gunday. Maawatak ti kayat mo mapasamak, Hidon. Ket kanunungak ti planom. Nasayat no kasta. Pangulo kulig ko. Ket into nagbaligi ka. Nawayakan to na mga sawa ken ni Tamar. Gapo tasika ti maikari apara ken kuana. Agyaman na. Pangulo kulig ko. Ala, agawam nga rod nga ipatungpal ti planom, Hidon. Iti kabiitan na panawen. Pangulo. Dakkel man yung tinapastrik tayo. Manipod iti apit tayo. Pangulo Gunday. Wan Hidon, kat gapo day takan ka. Gapo iti kinagagat kan kinalaing mo amang imanihar, iti kataltalonan ti saguday. Dayawan ka. Tadakkel agata tinainayon iti kaha ti saguday. Agyaman akmanan iti dayta na ibagam. Pangulo. Ituloy mo lang dayta kinagagat mo, Hidon. Wen, Pangulo. Aramidek para iti saguday. Wen gayam. Mapanak iti kabisera itang aldaw, Pangulo. Agsarita kami iti suki ka negosyante. Itang aldaw ti kunana pangawagak ken kuana iti telepono. Kasta ka di? Anya ti pagsaritaan nyo. Para iti pagsayatan ti saguday, Pangulo. Kasta ka di? Ala, agtalakakkan ka, Hidon. Oh, apay ada. Naliday ka mat. Awan ka diti ka nam ita arises. Inalang amin ni Badur Lapis ko, maestra. Kati na kayat nga isugli. Anya? Bador! Bador! Umay ka ditoy. Umasidag ka. Apay, maestra. Pudno ka di nga inalam ti lapis ni Ada? Kat di mun kayat nga isubli? Kuha, ma'am. Napukaw nga mintilapis ko. Bador, saan anasaya ti naramid mo? Apay adi mo ibaga kanyak. Anapukaw gayam ti lapis mo. Kuha, maestra. Ala, isublim ti lapis ni Ada. Taikan ka iti usaram alapis. Un, maestra. Laglagi pambador. Saan anasaya ti agal-ala iti saan mo ako kwa? Un, maestra. O sige, agkapya kayo na dua. Kat saan kayo nga agap-apa, ha? Un, maestra. Ada, di kan agliday, ha? Taisubli ni Bador ti lapis mo. Wan, maestra. Apay, nakaisam ka, Pangulo. Anya tis isumam. Maayatan ka kadi, idilim mabas ni bakit singban. Anya bakit singpan mo't nga ibagbagam? Itay pa alimabas ni bakit singban. Ngam aging ga ita, kat nakaisam ka pailaang Pangulo. Wen, gaputa na ragsakak akliw. Ne, agkatawa ka matan, Pangulo. Anya tikat katawaam. Maragsakan aklang akliw. Paulit-ulit ti ibagbagam. Di mo pa'y lasong batan ti damdamagag. Akliw,
Rumbang agragsak kamiten. Apay ngamin, Pangulo. Saan kan ngagdamag pay? Basta agragsak ka. Agragsakak nga awan gapgapuna. Apay, bagtitak. Agragsak ka naklew. Gaputa sumaya aton tibiyagta. Dadaal sa amatan ti ulo ni kulig gunday. Ha? Apay, nanasingban? Nakaisam idilim mabasak ijay ayanda. Naggapuak ngamin di tabangir abantay. Napanak na ngala iti bulong nga itsaan tayo. Nakaisam ni kulig, oh? Apay, nana, awan ka diti karbangan na nga umisam? Sana kasta gunday. Ang kaslamet dadaal ti ulo na. Nakarungi itlatan. Di mo't nga rod nagtagtagare. Nalabit nga damalagip na, apakaragsakan na. Iso anang kaisam latan, nana. Nalabit akasta. Ay, anya nga'y kumati pakaragsakan na amalagip na. Ti kinaranggas na. Nana, Nagasat kit di tasaan ka aranggas akas ken kuana. Tanuranggas ka, kendakas ka kumaatao. Nalabit anabayagan anatay. nana, Iso anagasat ni kulig Naimbag nga oras mo, Tata Kiwing. Italamanan ang nakapasyar ka dito sinamar. Sinarong karak ti pamilya ken dagiti apo Nasayaat no kasta, Tata. ken mapanak di tabantay ti sinamar. Ta ijay ti nakakita ak iti kayaw a makaagas ti bulong na. Kasta ka di, Tata. Aging ka ita, agag-agas ka pailaeng. Wen, saan ang mabalin nga isardeng ko? Gaputa at dalata ti mangayab kanyak. Sapay la ko mga rod. Taag na nayon ti kinapigsam, Tata Kiwing. Tapno adulat ta ti maagasam. Wen nga raw, Pangulo manayon. Uray kayat konti agsardeng nga agagas. Tadulat tama ti agpaagas. Isu nga ituloy ko lata. Dayta talaga ti akem mo dito'y lubong, Tata Kiwing. Wen, Pangulo. Ala, kat o may kailat ta sumarungkar dito sinamar, Tata Kiwing. Kaputa kailiw da kayo, mat. Wen, Pangulo. Kumusta ka nga'y kabsat bangsalan? Kastoy lata napigsak pailaan nga agumuma. Wen, kas kanyak. Napigsa aklat nga umuli iti bantay. Tapnulaeng agsapol iti makaagas abulbulong. Bilibak nga rod ken ka kabsat kawing. Tanapigsa kalata. Dayta ti pagyamanak. Nasalon atak lata. Oray siya ka. Nasalon atak latamat. Dayta ti mayat. Malah kabsat bangsalan. Inakon tainak pa'y ijay bantay. Agsapulak iti bulong a makaagas. Ay katuhan mapan kalata. Ay huwag kayam. At nalinta sa bakon kamuti di kusina. Mabitlang tay nakmangalay ti balonam. Agyaman na no kasta. Ngam at tabalon ko. Oray pa'y. Mabitlang.
Tainak mangalay ti kamote kun sabaan na lingta. Ay na Raquel, si kamot tan tinanglabay ti lampin ni Malta. Saan abali, tanalpas matan ti eskwela dagiti ubing, anti Linaya. Iso at tinulungan kan. Kababainan kan ka. Awan anyaman na anti. Bay anak lata at tumulong kan ka. Ngamin, da kayo ti pamilyak dito'y sinamar. Ngamin, imbilang kayon a pamilyak. Kasta kami mat, Raquel. Ngam nakababain mat kan ka. Asika pa yan ti aglaba iti lampin ti anak ko. Ay na anti, awan anyaman na kunakmanan. Nalakalaang mat nga ramidak dayta. Kan saan mat nga ado? Agyaman nak nga rod no kasta, Raquel. Bay anak lata at tumulong kan ka, anti Linaya. Taamok mat asaan ka unay ang makapagtrabaho. Gapo talampay mat ni Malta no daduma. Huwan nga rod. Ti kayat na, ub-uba aklatan. Agsangit no maidiso. Basta daak dito'y sinamar, anti. Tumulong aklata kada kayo kadagab. Agyaman ak no kasta, Raquel. Sapay ko matasaan ka nga agbaliw. Kat agtalinaad kalata akamon ti pamilyami. Wan, anti Linaya. Sa anak tong agbaliw apulos. Kumusta ti pagnam ije kabesera, Hidon? Nasaya at met, Pangulo. Napintas ti saritaan mi ti suki ka negosyante. May papanitian niya. Ti kayat na. Amin na produkto ti saguday ket iso ti mang pakyaw. Gatangan na amin iti kayat tayo a presyo. Kasta ka di? Ket tapno may mayat ti panaglalangan tayo. Kayat na ka amaam mo, Pangulo. Ngamin, kaslayson ti partner tayo iti negosyo, Pangulo. Gaputa amin na produkto tayo dito'y saguday. Ket isun ti manggatang. Nga orean niya pa produkto dayta. Linaga man, wano inabal. Kasta ka di? Ket babaen iti kastoy nga aramidan tayo. Saanan nga agbannog pa'y dagiti tagasaguday amapan iti kabisera. Gaputa isuda na mismo ti umay dito'y amangala ka dagiti produkto tayo. Kasta gayam. Ngam, sige, panunutak ka na imbag. Awanin tinas ka na panunutan, Pangulo. Gaputa mayat daytan. Oo, sige. Agtalakakan ka, Hidon. Agyaman ak, Pangulo. Ket awagak to ni Mr. Garcia. Tigayim ko ang negosyante. Tapno damagak no kaano ti panagkikita tayo. O sige, no kasta ti kunan. Iso nga rod ti masuro. Anya, sumarungkar ka iji sa guday, Mano? Wen, ading ko. Nabayagan ajak si Marong Karejay. Kumusta lang ni Gunday? Ni siyang pagtikadwak amapan. O sige, aganad kayo iti dalan nyo, Manong. Wen, Linaya. Awan mo't siguro ti pagpaggadan nyo ijay. Awanen, ading ko. Naornos itan ti saguday. Awanen ti pagpaggadan ni Jay. Ken, adan kapya kada tayo kadagiti tagasaguday. Manong. Mabit kami laang kinisyampak. Kumustaan mi laang ni Gunday. Ipod dito'y na nga to apaset ngayan tayo. Makita tayo ti aglawlaw ti saguday. Napintas. Kastoy itan ti saguday, manayon, siyampa. At addan apimintas, gapo ka ni Hidon. Wen nga rod. Ad-addan alimawa ti kataltalunan ti saguday. Gapo dayta ka ni Hidon. Jak nagbidot anang dutok kan kwa na, amang imaton iti kataltalunan. Amay sa apamastrakan ti saguday. Kastagayam. Nagagat ni Hidon. Kat awan ti makunakan kwa na. Nasaya at no kastagunday. Talaga nga awanin ti parikot dito sa guday. Gaputan naragsak amin ng yagindag. Pudno dayta ko nam, manayon. Awan nga rod ti parikot dito'y saguday. Pangulo Gunday. Awan, siyampa. Kasmutla ang ije sinamar. Naragsak kayo. Gaputa awan ti parikot. Saan mat kit di amaliklikan dagiti dumteng a parikot? Gunday. Ngam kit di, no adaman ti parikot. Maornos mo't laeng, babae ni tinasaya at awagas. Kasta ti may barbang. Ala, sapay la ko ma, tagtultuloy ti panagduras ti saguday. Kasta kumamot ije sinamar, manayon. Ala, pumanaw tayo dito eh. Agpasyar tayo pa'y itinagduduma a pamastrakan ti saguday. Sige, sumurot kami kan ka. Pangulo, nakitak damanayon kan siyampak. Kaduhada ni Pangulo Gunday. Mapanday di pagabulan. Aniya.
Agimon ka kadi Pangulo. Tanagkuyog manen damanayon kan gunday. Iti anyaga po nga gimunak, akliw. Apay nga ro na makapungtot ka. No dagita abanag, saan nanaskan nga idanon mo kanya? Mawatam. Wen Pangulo. Alangarutan, panawan nak ditoy. Tadi ka mangsinga iti panagpanunot ko. Anya aya ti pampanunutam. Pampanunutak, ngagyanak tumot ija impaaramid ni Gunday, amaaw-awagan iti balay Pangulo. Uray siyak Pangulo. Agyanak mat ijay. Nagdakkel a balay. Ken nagpintas. Wan akliw. Agnaed tanto adwa iti dayjay a balay. Agyaman kami ti panangsangiilim kada kami, Gunday. Nabsog kami ti impasangom kada kami, Pangulo Gunday. Agyaman akmat iti panangsarong karayo kanya. Inton maminsan, siyakmat ti sumarong kar iti sinamar. Urayan mi day tangal daw, Gunday. Agluto kami to'y tinaimas at araon, para kan ka, Pangulo Gunday. Pagyamanak no kasta, ngam saan ko akalikaguman tinaimas at araon siyampak. No adda natan, pagyamanak. Saan man, Pangulo? Mangparti kami to'y tiniti ba manok? Nalaing agluto ni Linaya. Agyamanak nga rod no kasta. Kat sige, umayak to umat sumarungkar ijay sinamar. Pinaramid na manayon kan siyampak dito sa guday. Hinton. Impasyar ida ni Pangulo Gunday. Pangulo. Kasta ka di. Ket, kinasaritam ka di ida. Saan, Pangulo? Itaan niya kumagapo kasarita kita. Apay, kaguram ka di ni manayon. Pangulo kulig o. Kagurak ti ama ti tao akagurgurak unay. Nasayaat nga rod no kasta. Talagang agkinaawatan tayo doon. Kasta ti mayat. Kasta ti maiparbeng nga raminan. Agpadata iti ugali hidon. Pangulo. Isong agkinaawatan ta adwa. Ket no dumngeg kalat ta iti balakad ko ken ka. Sigurado nga agbaligi ka. Musta ijay sa guday, manong manayon? Nasayaat met ading ko. Ad-adda na pimintas ti saguday. Gapo ka dagiti nagadua mulada. Ken nagpipintas dagiti mulada. Nalaing nga ro dagiti agmulmula no kasta. Ni Hidon ti mangidadaulo iti kataltalunan. Kasta gayam. Ni Hidon ita ti talken ni Gunday, amang matmaton iti kataltalunan. Ama isa pa masterkan ti saguday. Nasaya at no kasta. Kat, kumusta mat ni Hidon? Saan mi anak katungtong? Ngam ko na ni Gunday, nga awan ka no ti parikot ken kwa na. Amuna nga tan, nga agayan ayat da Tamar ken Gab. Saan na nga mo? Gaputa saan ka no nga ibagbaga ni Tamar? Gaputa ilimlimad datayan ayat da. Kasta gayam. Ngam kit di, oray pa'y maamuan ni Hidon. Awanin ti mabalinan na. Anya nga rod, kat saan mat akayat ni Tamar, tanigab ti kayat na. Sapay la ko mga rod, tamaaklon ni Hidon dayta. Pangulo Gunday. Intimplaan kay ti kape. Amo ka magustuhan. Gaputa nagtao iti mula tayo a kape. Apay kit din saan, Hidon. O anya, kumusta ti panakisaritam iti gayam mo a negosyante? Talaga kayat na ka makita, Pangulo. Ken kayat na ka makasarita. Anya? Takas Pangulo ti saguday. Sikat ti rumbeng ang makisarita, may papan iti negosyo. Anya? Ado ti plano na naibaga na kanya, Pangulo. Ket babaen iti daytoy ang negosyo. At adapay adumuras ti saguday. Mabalintayon to pa'y makagatang iti lugan tayo dito sa guday. Gaputan na wadwad ton ti kwarta tayo iti kaha. Kasta ka di? Sa bagay, agtalagkakan ka, Hidon. O sige, patgakti ko nam. Kat? Kaano nga rod ang makisinarak ta iti dayta negosyante? Anya itayan tinagal na? Mr. Garcia, Pangulo. Imbagak adito ito latta ko masaguday nga umay. Kay kayat nalatta ka no iti kabisera. Agkikita tayo kano iti may saan nalatak a restaurant iti kabisera. O sige. Inton bigat mo't lang iti pangal daw, Pangulo. Naskan nga datan ton iti restaurant. Sige.
o manugotak ni Don. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Galaleng!